Ni bula vinaka tale mai ragone. Qo tale e dua na noqu itakitaki ena ivatavata qo ni Talanoa kei Doctor D. Na noda ulutaga nikua, eda na raica tiko kina eso na vunikau e Viti. Oqo na kena vakaviti. Ni vakarorogo sara mai. Oqo na ulutaga eda na veitalanoa tiko kina, eda na veitalanoataka tiko e lima na vunikau e kilai tani e Viti. Au nuitaka ni so vei kemuni sa na kila tiko na yaca ni veikau oqo. Na kena imatai, na vesi. Kerea mo ni cavuta vata kei au, na vesi. Kena ikarua, dakua. Dakua. Kena ikatolu, na dilo. Dilo. Kena ikava, mako. Mako. Kena ikalima, na niu. Niu. Oqo na imatai ni noda vunikau ragone. Dua beka vei kemuni e kila se vunikau cava? Raica mada na kena balavu kei na cere ni vunikau oqo. O kila beka? Kevaka o kila, vola sara ena nomu ivola. Oqo na veika e rawa ni caka mai ena vunikau ya. Kevaka o sa na kila, sa dodonu mo na vakadinadinataka ena itaba ena yasana imawi na tanoa e caka mai ena vunikau oqo. Raica mada na kena rairai vinaka. E vuqa na veiyanuyanu lelevu e kune kina na kau oqo. Sa kila beka na yacana? Na kau tale ga oqo era dau vakayagataka na turaga ni Fulaga, vaka tale ga kina eso na turaga ni Kabara ena yasana o Lau, me ra taya mai kina na iwau, vaka tale ga kina na tanoa. Eso na tanoa lelevu, ka so na tanoa lalai. Eda rawa ni vakadinadinataka ya ragone, oya na kau na vesi. Eda qai raica kina, e yaga vakalevu na vesi, kena imatai, e tara kina na drua se waqa vakaviti, me vaka da raica tiko na iyaloyalo oqo, da vakavinavinaka vei iratou na Sainsbury Research Centre mai Igiladi, eratou a vakaitavi ena kena vakaraitaki na drua oqo. Vakavinavinaka vei Professor Stephen Hooper. Kena ikarua, e ta mai kina na tanoa, na takona, kei na iso tale na iyaya ni vale me vakataka na kali. Eda sa raica oti mai ena iyaloyalo e liu ni rawa ni ta mai kina na tanoa ni yaqona. Da qai raica na yaga ni vesi. Oqo na kau yaga levu taudua e Viti, ka yacana tiko vakaperitania na ironwood. E vakaraitaka ya na kaukauwa ni kau oqo. Oqo na ikarua ni noda kau ragone. Dua beka vei kemuni e kila? Raica mada na kena balavu kei na kena cere na vunikau oqo. O kila beka? Kevaka o kila, vola sara ena nomu ivola. E vaka oqo na rairai ni drau ni kau e tubu ena vunikau oqo. E vaqo na drauna ka tiko tale ga na vuana. O sa na rairai kila beka? Na vunikau cava beka oqo? Io ragone, oqo na dakua. Na dakua e kau kaukauwa tale ga me vaka na vesi. E yaga na dakua, kena imatai, tara kina na vale, kena ikarua, e tara tale ga kina na iyaya ni vale. Kena ikatolu, na dra ni vunikau oqo e rawa mai kina na makadre, ko e dau vakayagataki ena kuro ni Viti. Kena ikava, e rawa ni tara tale ga kina eso na waqa ni Viti. Da qai raica eke ni yaga dina na dakua. E levu tale tu na veimataqali yaca ni kau oqo. So na vanua e kilai sara ga na dakua makadre, so na vanua e kilai na dakua, e so takua makadre, e so makadre, makadri, dakua dina, se daua. Da raica qo na duidui ni vanua i Viti, duidui na kena icavucavuti. Oqo na ikatolu ni noda kau. Dua beka vei kemuni e kila na yaca ni kau oqo? Kevaka o kila, sa rawa sara ga ni o vola ena nomu ivola. Na kau cava beka oqo? E va oqo na drau ni kau kei na vuana. Na drauna kei na vuana. E yaga sara vakalevu na kau oqo ni levu na ka e rawa ni caka mai kina. O kila beka na vunikau oqo? Na vunikau oqo na yacana na dilo. E qo e so na itaba ni vunidilo ena yanuyanu o Rotuma, ka tabaki na itaba oqo ena 1873. Na vuana e vaka oqo ena gauna sa beti mai kina, ka dau vakayagataki sara vakalevu na vua ni dilo ena vuqa na ka. E qo sa vakayagataki ena waiwai, ka vakayagataki tale ga me isaluwaki ni vuqa na veika e dau vakayagataki ena yagoda. Da raica oqo na kabani oqo na Pure Fiji, e sa vakayagataka sara ga na waiwai dilo me vakayagoyago vinakataka na kuli ni yago. Sa yaga dina ragone. Qo tale e so na kena veimataqali era sa vakayagataka na veiyasai vuravura, vaka tale ga kina na kabani na Pure Fiji ena yaga ni kau oqo na dilo. Oqo na ikava ni noda kau ragone. Dua beka vei kemuni e kila? Sa raica beka ena loma ni veikau na kau oqo? E va toka oqo na kena irairai ena gauna e dau se kina, ka ka levu dina na tabana, ka rairai vinaka na drauna. Oqo na kau na mako. E? Oqo e so na itukutuku me baleta na mako. Kena imatai, e vakayagataki na kau me kau ni vale. Buka tale ga na loma ni tolo ni kau ni mako, e dau vakayagataki me tali kina na liku ni marama. Gauna makawa era dau vakaliku na noda marama, vakayagataki kina na kuli ni mako. Dau tali tale ga mai kina na wa. Na wa oqo me vesu kina na duru ni vale. E dau vakayagataki tale ga me wai ni coka ni kete. E rua tiko na mataqali mako, dua na mako loa kei na dua na mako vula. Koya na mako loa e dau caka mai kina na loa ni mata, me ra dau qiso kina na mata ni meke. Kei na kena ikaono ya na mako vula, e vulavula na tolona. Ya na duidui ni rua na kau oqo, na mako vula kei na mako loa. Oqo na iotioti ni noda vunikau ragone. Sa na kila beka na yaca ni kau oqo? Kevaka o kila, vola sara ena nomu ivola. Totoka dina na rairai ni vunikau oqo, e kilai ni kau yaga. Kau yaga dina na kau oqo. Yaga na wakana, na tolona, na drauna, na vuana, kei na veika kece e caka mai kina. Eda vakayagataka meda bula kina, eda vakayagataka me tara kina noda vale, tali kina na noda basikete, tali kina na noda isala, eda gunuva, eda kania, eda bula kina. Yacana vakaperitania, the tree of life. Io, donu vinaka ragone. Oqo na vuniniu, se na yacana vakaperitania na coconut tree. E levu tu na kena veimataqali, veimataqali niu, tiko na niu leka, tiko na niu balavu, tiko na niu soria, kei na kena veimataqali. Da qai raica oqo so na veika e yaga mai kina. E wili kina na veika e vakayagataki mai ena vua ni niu, koya eda raica tu oqo. Vakayagataki me qa ni bulu, rawa ni vakayagataki me noda buka, rawa ni vakayagataki tale ga me masimasi ni kuro se masimasi tale ga ni yago. Da raica tale ga e tiko na vua ni niu ka dau vakayagataki kina me tali mai kina na magimagi. Eda kalougata dina ena wasa Pasifika kei na vanua i Viti ni rawa ni vakayagataki na vua ni niu me tali mai kina na magimagi. Ni yaga sara vakalevu na magimagi. Da raica oqo, oqo e dua na kena yaga e rawa ni vakayagataki ena kena tali ena loma ni vale, e vakarairai vinakataka na kena vesu vata na duru, ka rairai totoka sara e vuqa na noda vale vakaviti ena noda vanua. Oqo e dua na turaga ena yasana o Lau ena nona vakaraitaka tiko na tali ni fue, vaka tale ga kina na tawala e dau vakayagataki me ra dau dara na turaga kei na marama ni Lau. E totoka vakaoti na yaga ni niu. Vakavinavinaka vei kemuni kece sara ragone na nomuni solia na nomuni gauna mo ni vakarorogo mai na noqu itakitaki oqo ena noda vulica tiko e lima na vunikau e kilai tani kina o Viti. Vakavinavinaka vei iratou na Mareqeti Viti se na Nature Fiji, vaka tale ga kina na Colo-i-Suva Bird Watching, vaka tale ga kina na itaba mai na Google, vaka tale ga kina na turaga oqo Ron Geti na nona solia tiko mai e vuqa sara na veitukutuku eso meda mai wasea vata ena noda veitalanoa nikua. Vinaka vakalevu, kerekere ga mo ni qai sema mai ena noqu YouTube channel, kevaka o se bera ni subscribe, ni subscribe mai. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na noqu lewe ni timi ena kena biu vata na vidio oqo. Vinaka vakalevu ragone, au sa loloma yani vei kemuni, eda na qai sota tale ena noda veitalanoa ka tarava. Oqo tale na nomuni dauniveiqaravi o Tarisi Vunidilo mai na Tokalau, Yawe, Kadavu. Ni moce mada.